Televidente, bon nochi. Bon bini na un otro edishon di A-News. Awe ta 24 di yanüari di aña 2025. Mi nòmber ta Brendely Vargas i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Pa Boneiru, ZJCN i diputadonan a bishitá provedornan di kuido na Colombia. Pa den region, un total di cheskuater lista di partido polítiko a wòrdu entregá ayera na Kòrsou. Pa Aruba a instalá komishon pa intermediá pa yega na un gobièrnu pa pais Aruba. Den Europe League Manchester United a gana Rangers. Televidente nos ta pasa pa un break comercial y djis nos ta bek. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Televidente danki pa sigui ku nos. Nos ta kuminsá awor ku nos informenan di Boneiru. Diputado Nina den Heyer a informá ku siman pasá diputadonan a bishitá Cali i Medellín. Nan a evaluá hospitalnan, hotelnan i nivel di kuido médiko pa pashèntnan ku ta bini for di Boneiru. Esaki ta relevante pa mehorá e eksperensia di kuido na Colombia. Siman pasá nos a bai huntu ku representante di ZJCN, VWS i di parti di Saba ku Statia nan diputado ku ta enkargá ku salubridat públiko. Nos a bai Colombia, nos a bai Cali promé, djabièrnè ku djasabra, anto despues djadumingu nos tabata na Medellin Anto nos a bin bek den e siman aki. Nos a pasa en berdad na e hospitalnan, e lugarnan kaminda nos pashèntnan ta bai pa risibí trato médiko avansá. Nos a bai asta e klínika di fertilisashon, si mi no ta erá nan ta yam'ele. I tambe nos a bai na e hotelnan kaminda nos pashèntnan ta wòrdu hospedá ora nan ta bai Colombia. Nos a papia tambe ku Comeva. Anto mi tin ku bisa ku e bishita aki tabata hopi relevante pa nos, pasobra komo diputado di salubridat, ounke ku bo no ta responsabel pa e parti di kuido médiko, hopi bia e preguntanan òf e sugerensianan ta bini serka bo si komo diputado di salubridat. Dus e ta importante pa nos mes ta na altura kon e situashon ta einan. Pa duna un ehèmpel, ami mes tin 30 aña ku mi no a bai Colombia. Dus ta te ora mi mes a bai einan ku mi mes por a mira e hospitalnan, mi por komprondé kon nos hendenan ta kontentu ku e profeshonalismo di e hospitalnan einan. Manera mi a bisa tambe, nos a bai tambe na e hotelnan kaminda nos hendenan ta hospedá. Einan tambe nos tabata tin e suerte ku nos por a papia ku nos hendenan di kada un di nos su isla ku tambe tabata pa kasualidat einan. Anto di nan tambe nos por a tende kon nan ta hañ'é, kon e trato ta, anto kiko por ta puntonan di atenshon. Dus pa nos e biahe tabata hopi relevante, anto el a trese hopi klaridat den preguntanan ku nos mes tambe tabata tin komo diputadonan i tambe el a duna nos un klaridat unda nos tin ku hasi sierto pregunta. Diputado Nina Den Heyer a enfatisá ku e meta komun di islanan BES, Ministerio VWS i ZIJCN ta mehorá e kuido i hasié optimal. Ta indiká ku tin puntonan pa diskutí i desaroyá ku otro instansia pa un mihó kuido. Mi ta kere esei ta e meta komun ku nos kada un tin, kada un isla, kada un diputado, kada un gobièrnu lokal huntu ku e Ministerio di Salubridat, den e kaso aki VWN, Z, VWS i e parti di e direktorado ZJCN. Nos tur nos meta mester ta ku e kuido di nos hendenan ta optimal, ta hopi bon i kaminda ku tin kos pa drecha pa nos wak kon nos por drecha esaki. Bon, mi ta kere nos por a hasi nos preguntanan, nos a haña nos kontestanan, tin puntonan ku nos a bisa ku nos por bai traha huntu riba dje, tin puntonan ku nos tin ku kabi papia ku otro instansia, pero mi ta kere e importante ta ku el a trese mas klaridat kon henter e proseso ta hinká den otro. Bon, mi ta kere mirando ku pa awor aki no ta realístiko ku Boneiru mes lo tin tur e spesialismo ku tin, mi ta kere e opshon di Colombia di bèrdat ta un bon opshon pa nos. Sigur si bo wak e profeshonalismo, e trato i e kuido, mi ta kere na Colombia pa loke ta pa loke ta trata e parti ei nos ta den bon man. Dus esei pa e próksimo añanan mi ta kere ta Ta bon si. Mi ta contento cu nos haña e oportunidad como nos tres diputadonan cu ta encarga cu salubridad publico, cu nos haña e oportunidad aki pa bay Colombia anto pa nos mes por a mira y experencia e trato y mira e cuido, e e manera profesional cu ta atende cu nos hendenan cu ta wordo manda den exterior leu fo'i cas. Nos a haña hopi informacion anto awor aki nos ta bay sinta tambe pa sigui papia over di tur e kosnan ku nos a tende, tur e kosnan ku nos a mira. Anto manera mi a bisa tambe ku ku e meta pa nos mehorá e servisio i e trato di nos hendenan ora nan mester bai den eksterior pa kuido médiko. Kolegio Ehekutivo di Boneiru a duna enkargo pa dos investigashon pa loke ta trata konsekuensia di kimamentu di sushi ku Environmental Compliance Limited i Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu a hasi. Resultado di e dos rapòrtnan aki ta ofresé konosementu importante di e impakto ku kimamentu di sushi tin riba medio ambiente i salú públiko i nan ta forma e base pa mas akshon di parti di Kolegio Ehekutivo. Den luna di febrüari 2024, ECL a ehekutá un midimentu di emishon na salida di e chimenea di e instalashon di kima sushi pa sushi biomédiko. Pa motibu ku bientu por plama e gasnan i partikulanan, no por pone un vínkulo direkto entre eksposishon na hende i e supstanshanan den suela. E konklushonnan mas importante ta. E normanan di emishon pa supstansianan daño ku por kousa iritashon na via respiratorio i wowo a keda surpasá. Posibel eksposishon di e besindario na aire i suela kontaminá durante e añanan ku e instalashon pa kima sushi tabata operashonal, 2018 pa 2023. Aparte di esaki, no a topa ku konsentrashonnan mas altu di supstansia daño den e muestranan di suela. for di e investigashon di suela ku Risk Control a hasi den luna di febrüari di aña 2024. ABVO Boneiru ta urgi trahadónan na OLB pa evitá firma kombenio di retiro boluntario. Tafila Yanga, presidente di ABVO Boneiru ta informá ku no tin kombenio formal tokante reorganisashon. Sí, nos a haña diferente miembro a aserká nos ku OLB ta aserká nan pa nan firma nan retiro obligatoriamente. Nos esei nos a manda e bisa nan ku no firm'é ta mihó nan pasa serka ABVO i informá pa nos por sigui ku e proseso. Mirando nan posishon hurídiko nos no ta laga nan hasi esei, firma e kartanan. Parse ku OLB ta bezig ku un herstructurering, un reorganisashon eigenlijk di di OLB, anto sea no tin e funshon di nan a no ta ei mas òf nan ta hinka nan den otro funshon, anto pa e motibu ei si no tin un funshon pa por hinka nan den dje nan ta obliga nan di tuma retiro. Nos a manda un karta mirando ku nos ta sinta tur luna den un DOB ku ta un overleg di ABVO i Gobièrnu di Boneiru, e otro luna nos ta bai kart an esaki tambe. Esaki ta pasando den Directie Toezicht en Handhaving anto ku Griffie di Eilandsraad. Mirando ku si bo tin ku firma bo retiro obligatoriamente bo no tin trabou. Si bo ta bezig ku un reorganisashon bo tin ku informa ABVO pa nos kana e paso ei huntu. Tur miembronan di ku ta traha na OLB nos ta yama nan si nan haña ku nan aserka nan pa nan firma pa nan por pasa serka nos pa nos por regla un ke otro pa nan. A deskubrí un otro landfill klandestino na kaminda di Sorobon ku tambe ta kontené un gran kantidat di sushi. Ademas por mira sushi kimá kual ta prohibí di hasi i ta kontra regulashon di protekshon di naturalesa. Suidadano Noel Yanga ta duna mas informashon. Sí, ta asina ku mi a haña kontakto di un suidadano i el a bisa mi ku el a diskubrí òf na kaminda di Sorobon tambe tin un un laga nos bisa un landfill klandestino. Esei a lanta mi kuriosidat, mi a disidí di bai tira un bista na e sitio. Ora ku mi a yega na e sitio, ta ora ku bo pasa Chaparral bai sùit, laga nos bisa shen, shen i sinkuenta meter bai sùit, bo ta haña un hanchi di tera ta bai banda di Pobou. E tereno, segun mi, ta tereno públiko, pasobra nunka di mi bida mi no a mira e tabata será i no tin ningun indikashon tampoko ku e ta un tereno privá, pues mi ta ga vanuit ku e ta un tereno públiko. Mi a para mi outo i mi a kana bai Pobou den e tereno i mi a keda asombrá di mira e kantidat enorme di shushinan ku tin bentá ei trasnan. I no esei so, tambe mi a mira ku tin vários kamindanan ku shushinan a wòrdu kimá ei trasnan, lokual ku ta prohibí pa kima shushi den nos naturalesa i mas aun den e área ei di Sorobon. Dikon? Pasobra ora bo ta kore riba e kaya di Sorobon i nos tur sa ku parti pariba di kaminda bo ta haña e saliña, bo ta haña yen flamingo i bo ta mira kantidat di piedra koló hel kanti kaminda, no entry, Keep out, Bo ta eigenlijk ta prohibí pa bo drenta pasa bai pariba pasobra e tereno ta un tereno laga nos bisa protehá pa e naturalesa pa e flamingonan. Stinapa ta esun responsabel ku ta atendé ku esei parti pariba i kamin. Pero pa mi sorpresa mi ta keda sorprendí kon por ta posibel ku Stinapa ta protehé pariba i kaminda i pabou di kaminda 50 meter, 100 meter of ni 100 meter, 70 meter pa bou di kaminda, bo ta bo ta krusa kaminda, bo ta mira un kantidat di shushi bentá den nos naturalesa. Shushinan di konstrukshon, shushinan di kurá, shushinan aparatonan elektróniko, bo ta mira te asta ku un palu, nan a sende un kandela banda di un palu den e naturalesa kima henter e palu. Anto mi ta puntra mi mes, ta unda nos gobièrnu ta? Ta unda e instansianan ku ta kontrolá pa mantenshon di nos naturalesa ta? Sorry ku mi ta bisa esaki, pero Stinapa ta un instansia ku ta haña miyonesnan na donashon pa protegé nos naturalesa, pa protegé nos medio ambiente. Pero kon por ta posibel ku pa riba e kaminda nan ta nan ta protehá, anto pa bou di kamin nan no ta ni konsiente mes ku tin un situashon asina deplorabel? Ami ta gava nuit ku nan no ta konsiente pasobra si nan ta konsiente nan mester hasi algu pa solushoná e problema. Dus. Esaki tambe ta un punto ku UMN Services kier a trese dilanti. Nos no ta buskando problema ku niun hende. Nos mishon ta pa trese konsiensia, nos mishon ta pa kombertí Boneiru den e isla mas limpi i bunita i medio ambiente amigabel den henter Karibe. Esun number unu. Nos ta konsistí di un teritorio di 288 kilometer kuadrá, nos tin 25 mil i piku habitante kresiendo i ta un parti chikitu di e 288 kilometer kuadrá i ta wòrdu habitá. Dus e meta pa kombertí nos isla den esun mas bunita i limpi di henter Karibe no ta algu imposibel. Lokual ku nos mester hasi ta pone kabes huntu. Gobièrnu, Selibon, UMN Services i otro instansianan ku ta mira e balor pa mantené nos isla limpi. I no esei so, e balor tambe pa konsientisá hende pasobra ku bo mira tur e kosnan ku ta kimá i trasnan, tur e bestianan ku ta kana i trasnan, burikunan ta kome den kosnan shushi. E situashon di e landfill klandestino den kaminda pa Sorobon ta afektá i pone un imágen no bunita pa turistanan, segun suidadano Noel Yanga. Probablemente esaki ta kousá pa kompanianan. Ta urgi atenshon pa protehá nos medio ambiente. E no ta algu saludabel pa nos komunidat, e no ta algu bunita tampoko pa nos turistanan. Pasobra vários bia e turistanan ta para bou, nan ta mira un kaminda ta bai pa bou, nan ta kana bai pa bou, nan ta bisa, hey, ta kon por ta pariba e lugá ta protehá, anto pa bou ta yen shushi asina i nada no ta wòrdu hasi. Mi ta masha kontentu ku mi a haña e oportunidat aki, mi ta aserká, mi ta keda aserká bosonan tambe pa pa nos trese e kosnan aki na klaridat. Pasobra ta e kosnan aki nos tin ku pone atenshon na dje. Pasobra e tipo di aktitutnan aki no ta aktitutnan ku ta benefisiá nos komunidat, no ta aktitutnan ku ta benefisiá nos medio ambiente. Segun e informante, esun ku a bisa mi di e situashon aki, el a bisa mi tambe ku mayoria di e shushinan aki probablemente ta di kompanianan ku ta traha na Belnem, I nan ta pasa di patras ei, en bes di bai landfill, nan ta drenta ei trasnan i nan ta tira e shushinan. I si bo investigá den e shushinan, foral e shushinan di konstrukshon, foral e shushinan di kurá, bo por konkluí ku en bèrdat e shushinan ki ta bin di parti sùit di Boneiru. I mi ta kere ku pa solushoná e problema ei tras mester limpia e tereno ei kompletamente, ta un kaminda tin, un akseso tin pa bo yega ei trasnan, Pone dos paranki piedra den e kaminda ei, evitá ku hendenan por pasa ei tra pa bo por evitá, pa bo por solushoná e problema. I nogmals ta esei ta UMN Services su klamor, su yamada. Nos kier trese un kambio den e forma kon nos ta limpia nos isla. Nos kier trese un sistema radikal pa hasi nos isla limpi. I nos mester di sosten di gobièrnu, nos mester di sosten di Selibon. Eigenlijk nos kier ta un sosten pa nan dor di brinda nan nos servisio. I naturalmente e kapasidat ku nos tin aktualmente no ta sufisiente pa nos por entregá mas trabou mas rápido ariba un teritorio un tiki mas grandi. Ta p'esei nos ta sigui roga, nos ta sigui pidi, por fabor gobièrnu di Boneiru duna nos un man, sostené nos ku lokualnan ku nos tin mester finansieramente pa nos por yega na stablesé UMN Services den un forma mas profeshonal, mas kapasitá pa nos por sostené Selibon NV tambe den su lucha pa limpia e isla aki. Pasobra nos isla ta kresiendo, nos ta haña hopi habitante. Selibon su man ta yen kaba ku lokualnan ku nan tin ku hasi pa loke ta trata shushinan na kas, restaurant i enzovoort, hotel enzovoort. Dus nan kapasidat ta limitá pa asumí e responsabilidat ariba terenonan públiko. Ta p'esei UMN Services a bini na eksistensia pa trese un kambio den henter e sistema aki. Manera mi a yega di bisa kaba den pasado, nos konsepto ta nos ta atendé ku e vegetashon den un forma responsabel, nos ta saka tur shushi, tur desechonan humano ku no ta permití den nos naturalesa tira afó i nos ta laga e lugá atras den un forma, laga nos bisa, Ordená pa asina e trabou di mantenshon konstante por ta muchu mas efisiente i asina garantisá ku nos lo alkansá e meta di hasi nos isla esun number un mas limpi, bunita i medio ambiente amigabel den henter Karibe. Danki. Televidente nos ta pasa atrobe pa un break kòrtiku i djis nos ta bèk. For di diesnuebe 52 te kowo. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó. E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Being parted, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Televidente danki pa sigui ku nos den sintonia. Nos ta kontinuá ku e informenan di Boneiru. Ta interesante di mira kon e loranan ta distribuí na Boneiru segun e sifranan di konteo. Julianka Clarenda di Echo a indiká ku den yanüari, ora e mondinan ta bèrdè tin muchu lora i den yüli nan ta buska lugánan pa habitá pa motibu di sekura. Mundialmente e populashon di loranan ta preokupante pero Boneiru ta registrá un oumento. Pues wak, e sifranan eigenlijk ta pa duna un bista kon e poblashon di lora ta distribui su mes riba e isla. Naturalmente nos ta konta solamente loke nan nos ta mira, pero si ta interesante pa bo mira ku por ehèmpel awoki den yanüari ta e temporada ku mondi ta bèrdè, pues nos ta konta hopi mas den Washington Park i tur esei. I den yüli na momento ku nos konta hopi bia bo ta haña nan mas den área habitá, pasobra ta temporada di sekura. Pues Tomando e datonan aki en kuenta, nos por hasi un mion konservashon i naturalmente awor aki ku nos ta trahando nashonalmente huntu ku Provita e ta interesante tambe pa sa si nos poblashon ta krese i kiko ta tur e dilemanan ku nos tin pa asina nos por traha huntu pa e poblashon di lora Amazona barbandensi mundialmente por sobrevivi. Bo sa mundialmente e montante di lora ku tin ta preokupante pero pa Boneiru nos ta mirando un kresementu bo ta mira tambe ku tin hopi mas tantu lora esaki eigenlik ta bon pa naturalesa pero ainda nos ta sinti ku nos falta mas e parti di kombibi ku e loranan pasobra nan ta un para muy espeshal pa Boneiru nan por ta nos orguyo pasobra e ta un para endemiko ku eigenlik si bo no top'e akinan ta na kos di Venezuela bo mester bai wak. Nos ta sigui hasi konteo pasobra e ta algu ku a wòrdu inisiá kusa 35 aña pasá i asina ku dato so bo por realmente hasi bon konservashon i trese kambionan eigenlik den e den naturalesa i pa e loranan di Boneiru. Echo ta Hasiendo e konteo dos bia pa aña, na banda di esei nos ta hasi edukashon henter aña, nos ta traha ku diferente organisashon òf skolnan na unda nos ta purba trese e muchanan den naturalesa pa nan siña mas di naturalesa i naturalmente tambe di e lora i nos ta hasi tambe un monitoreo na momentu ku e loranan ta brui pa asina nos mira kiko ta e challenge. ku nan tin den naturalesa. Pues nos ta nos ta keda ku nos strategia di purba hasi tur kos pa manehá konservashon. Nos tin e sentro di rehabilitashon kaminda nos tin lora nan ku sea ta malu ku nos ta purba yuda nan pa nan bai bèk den naturalesa. Naturalmente nos ta sigui purba pa Boneiru bira mas bèrdè, pues nos ta hasi e parti di plantamentu komo parti di edukashon. Pues pa nos ta keda importante pa monitoreá loke nan nos ta hasi i trese eigenlijk konsientisashon bou di e pueblo di Boneiru ku e lora ta un para speshal i kisas tin bia nan ta hasi desaster pero nos mes ta orguyoso di nan. Organisadó di evento Ban Hasi Orashon pa Boneiru ta informá ku entrada ta grátis, pero por duna apoyo dor di kumpra un T-shirt. Lo ta un dia ameno entre komunidat disfrutando kantikanan di vários artista. Esaki lo sosode na Social Café. Ora nos a yega ku e plan se kende ki mesora nan a check nan schedule si e ta available, nan a koperá ku nos pa tur kos kanda nèchi pa e dia ei. Dus esei nos ta nos ta gradisido i yes e ta na Social Café kaminda tur hende por kanda drenta no tin No ta importa ken bo ta, si bo ta yu di Kòrsou, si bo ta di Aruba, si bo ta di otro pais, si bo ta biba na Boneiru, esaki ta importante. No ta importa si bo ta kristian òf no, no ta importante si bo ta kere den den mesun Dios ku nos, esei no ta importante. No ta importa ken persona bo ta, bo ta wèlkòm, ban have fun, buta smile riba otro su kara i make sure ku nos ta adora Dios i tin un momento leuk. E ta completamente por nada. Nos ta haña ta importante cu si di berdad oracion ta importante, hacié disponibel pa tur hende. Dus bo no tin cu paga ni un depchi. Esey ta ta mi lema pret riba Facebook, Ful ful, nada nada por nada, riba ningun depchi. Dus bo no tin nada di paga. Si Dor ku tin gastunan nos a bisa bo sa kiko, nos ta buta t-shirt available, esun ku ke koperá esun ku no ke koperá tambe no problem, no ta si bo un mió hende si ku bo a koperá, no ta si bo un mal hende si bo no koperá, it's ok. I tambe nos tin food and beverage, tin pastechi aki, un par di kos ku e bebe si bo ta deseá, si bo no Ke hasi esei tambe ta okey. Si bo bisa, ey, mi ta bin ku mi stul, si bo bisa mi ta bin ku mi hotdog, si bo bin mi ta bin ku mi tas ku mi koe bebe nan den dje, no ta un problema. Esei ta na abo. Ta bo manera kon abo ta bai hasi orashon, ta bo manera kon abo ta bai gosa i have fun. Nos no t'ei pa bisa abo kon bo tin ku hasi, it's all fun. Nos tin dos modelo awor, af ya, dos stilo di t-shirt available, pretu ku blanku, e ta bisando e mesun Dios, e mesun Dios ta mará riba ey, nos tur ta kere den e mesun Dios, abo por ta na bo manera etcetera, esey no ta e kos importante, pero e tambe ta nos ta para p'e ey, e Dios ku por a sana, e Dios ku por a libra, e Dios ku por a yega na hendenan su kurason ta e mesun Dios i nos ta sirbi awe, i e lo ta e mesun Dios mañan tambe, Dus esei ta e lema importante ku nos ta bai ta usando durante e periodonan aki. Si bo kumpra dos e ta sali bo diesinku dòler per t-shirt, si bo gewoon kumpra unu e ta binti dòler per t-shirt. Dus ta kumini bo pa bo kumpr'é na na pa bo famia. Anto esei ta available e anochi mes Of e djabierne prome tambe na Social Café lo nos ta preparando, tin sound check, tin tin henter un ambiente tambe e djabierne ei, pero e ta available pa e evento mes e djasabra 25. Siman di Lesa pa Mucha ta finalisá ku dos tayernan pa e ilustrashon i skirbi buki pa mucha dirigí pa Milo Freeman, un outor konosí di Hulanda. Shakeima Hernandez, lider di proyekto di biblioteka, ta amplia. Dia 29 di 30 nos tin dos tayer, dos workshop sumamente importante y hopi great, cual ta un tayer di ilustracion pa e personanan cu ta interesa den ilustra den buki pa mucha y tambe un tayer di skibi pa esnan cu ta interesa di skibi buki pa mucha. E dos tayernan ki lo wordo duna dor di Milo Freeman, cual ta un escritor Hopi hopi konosí na Hulanda, el a skibi sigur mas ku kuarenta buki, foral e bukinan di Prinses Arabella. Pues tur persona di diesinku aña òf bai ariba por registrá i partisipá grátis na e dos tayernan aki. E dos tayernan aki lo bai tuma lugá na Delfins Resort. Nan lo ta duna pa Milo Freeman manera mi a menshoná, e ta di seis or pa mitar di nuebe i lo ta bai tin hopi hopi informashon balioso komo ku abo komo Persona ku ta ku ke skibi òf ku lo ke ilustrá buki por haña serka un persona ku tin hopi eksperensia ku esaki. Sí, pa e dos tayernan aki tambe tin ku registrá, e lugánan ta limitá, pues registrá na tempu pa e dos tayernan aki pa bo por eksperensiá i tambe siña mas riba e dos áreanan aki. Pa partisipá na e tayer aki e ta pa diesinku aña bai ariba, dus no ta importá ki edat bo tin despues di diesinku aña, e ta pa adulto, pa hóbennan di diesinku aña bai ariba. Dus pasá ke men e muchanan por bai su so i no kompañá ku su mayornan? Sí, e mayor, si tin hóben di diesinku, dieseis, diesshete aña e mayor por baha nan i bin buska nan despues. Televidente nos ta sigui awor pa nos informenan di region. Na Kòrsou un total di djeskuater lista di partido polítiko a wòrdu entregá ayera. Tin seis partido ku tin asiento den parlamento i nan no mester bai e ronda di sostenementu di lista. Esaki lo tuma lugá dia un i dos di febrüari próksimo. Direktora di Konseho Supremo Elektoral Richeline Chow ta amplia. Nos ke duna un wrap up di kon a bai awe n'e dia. Nos a nos por konfirmá ku nos a haña e lista pa bai elekshon di dieskuater partido. Di e dieskuaternan ei tin seis partido Ku n'e momento aki tin asiento den Parlamento, pues nan lo no mester bai e sostenimento di lista di otro siman. Anto tin ocho partido ku si lo mester bai e sostenimento di lista dia promé i dos di febrüari próksimo. Lo mi ke bisa un ratu ta kua ta e partidonan ku na e momento aki ku nos a haña nan lista awe ku nan lo partisipá na e elekshon dia 21 di mart próksimo, ku ta e siguientenan, par, Partido Man Pen, Partido Trabou na Kòrsou, Trabou pa Kòrsou, Partido kem, Partido MFK y Partido Nacional. Pues e seis partidonan ey lo participa sin tin cu bay sostenimento di lista na e eleccion di 21 di maart proximo. E ocho partidonan cu si lo mester participa na e sostenimento di lista dia prome y dos di februari ta e siguientenan, Partido Movemento Causa Prome, Partido Mihó Kòrsou, Partido UP, Union di Progreso, Union i Progreso, sorry, Civil Rights Movement Curaçao, Movimentu Desaroyo Duradero Kòrsou, MDDK, Un Era Nobo pa Kòrsou, Partido pa Penshonado i Pueblo Soberano. Pues e ochonan ei lo bai partisipá na e sostenementu di lista. Awor, dia promé i dos di febrüari e sostenementu di lista lo tuma lugá. Lo tin 12 urna repartí na Kòrsou di kual pueblo por bai sostené e partido di su eskoho. Pa por pasa pa elekshon e partidonan tin di haña 848 voto di sosten. Ta nifiká ku nos lo tin 12 urna partí over di Kòrsou kaminda pueblo por bai sostené e partido di su eskoho. Kòrda ku ta un bia por por depositá bo sosten i e partido pa e por bai e elekshon di dia 21 di mart e lo mester haña 848 voto dia un i dos huntu di febrüari próksimo. Pues esei ta pa loke ta e sostenementu di lista. Angelo Virginie, Radio Hoyer, daar in de boso tur. Pa loke ta e urna, 12 urnanan ku tin pa e personanan por bai depositá nan voto. Esei ta random, no ta importá unda mi ta biba. Por ehèmpel, mi ta si mi ta biba na banda bou, pero mi ke bin vota por ehèmpel den Santa Maria òf mi ta vota pariba ya, etcétera. Dal un keiru pariba bai vota. Unda ku mi por bishita kua ku ta de kaso aki? En bèrdat asina ku esun ku ke bai duna sosten na un partido di su eskoho por hasi esei na un di e 12 urnanan, no ta importá na kua, no ta importá na unda bo ta biba. Lo tin un chekeo si pa via di kranshi pa nos por tin sigur ku ta un bia so kada persona a bai duna su sosten. Pues bo por bai na kualke di e 12 urnanan. Riba e promé dia, señora, ku ta dia promé, ta duna e resultado na final di e dia kon kos ta òf ta te ora kos kaba dia dos ta bisa? E resultado lo wòrdu duná na final di e di dos dia, ke men dia dos di febrüari nos ta wak e resultado di e dos dianan den un bia. Probablemente algun hende lo puntra si tin partido ku ya kaba yega na e 848, dikon hende lo bai sigui sostené lista e siguiente dia pa nan. Pero pues e proseso ta sigui kontinuo dos be bintikuater ora, laga mi Korekto, i nos ke duna tur partido e mesun chèns, ke men esun ku por ta lo haña e kantidat rekerí na un manera fásil òf esun ku lo tuma dos dia pa hasié, tur pa nos tin mesun chèns. Dus na final di e di dos dia nos lo anunsiá e resultado di e ocho partidonan. Lider politiko di partido Manpen, Giselle McWilliam na su turno a trese dilanti ku e kombinashon di lista Manpen no ta un union ku a wòrdu formá riba man. Tin mas ku un aña trahando riba esaki. Pero boso ta verwachta di dos organisashon serio i hendenan serio na kabes, un lista, un kombinashon di lista bon organisá, ku no a wòrdu realisá den porta elekshon, sino mas ku un aña pasá preparando pa elekshon. Un preparashon ku a trese nos huntu, no solamente komo manpen, por ejemplo bisa komo un partido, un body, pasobra ora bo wak nos huntu bo no ta mira e diferensia di manpen. I esaki resultado ta tambe di un bon preparashon, sin nada hanshá, sin nada populismo, ta p'esei nos ta e úniko partido ku promé ku a entregá lista, nos a entregá un programa i nos puntonan di akshon. Esei ta e diferensia pa mustra ku nos ta atendé ku kontenido na bienestar di pueblo di Kòrsou. Sí, felis atardi na boso ku ta presente. Mi ke hasi e pregunta aki, kiko ta e sintimentu di tin dos hende muhé na na kabes di lista? Dus tantu señora, no na kabes di lista, señora Suzanne i tambe señora Camel, señora Giselle Dispenza tabata huntu, awor ke boso ta úniko boso dos huntu. Kiko ta e sintimentu, e sintimentu di ta boso dos huntu aktualmente Komo dos polítiko ku tin hopi eksperensia den polítika na Kòrsou. Bon, laga mi buta e kos bon kla, bon den kontekst manera nos ta bisa ta un lider bo tin di e kombinashon di man pen ku ta mi persona i mi ta hopi orguyoso di wor por wòrdu sostené di un eminensia manera señora Camelia Römer. Manera bo ta bisa dos hende muhé ku vasto konosementu pero e kos di mas importante dos hende muhé ku kurason pa e pais aki, dos hende muhé ku realmente ta stima e pais aki i ku tin un meta i ta determiná di un manera transparencia pa por transformá e pais aki pa nos i nos futuro generashon. Den e kaso aki do momanta un partido ku sí ta den den parlamento i sí a haña voto i den kuadro di nos reglanan di Konseho Elektoral segun mi ta artíkulo djesinku, djeseis, ku ta preskribí esaki hopi kla ku un di e partidonan mester a haña asiento di e elekshon anterior. Den e kaso aki, man a haña asientonan, ke men kombinashon man-pen no tin ningun problema pa por partisipá huntu den e elekshon i ta p'esei nos ta awe i ta p'esei nos por a entregá e lista ganadó di e bintinuebe kandidatonan kapasitá, determiná i un vishon i amor pa pais Kòrsou. Televidente nos ta pasa pa un break komersial i djis nos ta bèk. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina, ku hopi sabor di fruta, esei ta Frost. La azul de arriba, cintura sola, con tu botella. Cerveza Zulia, no te canse ahora, que esto solo empieza con tu botella grande. Cerveza Zulia, la suya arriba, cintura sola, con tu botella grande. Cerveza Zulia, no te canse ahora, que esto solo empieza. Cerveza Zulia. Televidente, danki pa keda ku nos den sintonia. Nos ta kontinuá ku e notisianan di region. Riba tereno di finansas, Aruba i Kòrsou tin hopi en komun pa loke ta trata e reptonan finansiero. Minister di Finansa Javier Silvania a duna di konosé ku tin su retonan pero tambe logronan. Wak, tin reto, pero nos tin logro. Esta hopi importante. Anto pasobra bo tin logro, bo ta e sosten di pueblo di Kòrsou. I bo mira kon masal e pueblo ta sostené nos pasobra nan ta apresiá esfuersonan ku nos komo gabinete huntu a hasi pa por drecha ekonomia di e pais aki, pa por drecha finansa públiko i pa mehorá e kalidat di bida di un i tur ku ta biba na Kòrsou. Tin similaridades den e retonan ku ambos isla tin ku pasa den dje, e ku nan finansas públiko, e ku atendé ku Hulanda. Sí, klaro. Nos tur ta forma parti di e Reino Hulandes. Dus bo tin e relashon entre islanan i Hulanda. Bo tin e relashon entre islanan onderlingnan tambe ku tin ku forma tin ora e union pa por atendé sierto temanan ku Hulanda. I nos tur paisnan tin mesun challenge. Nos tin nos nos problemanan finansiero, nos tin nos ta depende hopi di turismo. Dus asina bo tin diferente temanan ku no ta úniko pa kada isla, pero nos por siña di otro. Naturalmente boso ta mira awoki ku e gobièrnu ku mester bin ta uno di un signatura di un solo òf ta pensa un koalishon? Nos ta deseá di por haña mayoria, pasobra ora ku bo goberná bo so e toma desishon ta bai muchu mas fásil. Pasobra e ta kuminsá ku den di bo partido mes tin un diskushon kua direkshon nos ke bai pa ku sierto temanan. Pero ora bo ta forma parti di un koalishon, tin dos partido òf tres partido kada un internamente mester diskutí. Anto tin ora nan no ta riba mesun liña, antes ta tarda e proseso pa tuma desishon. Naturalmente, señor Silvania ta hasi su kampaña uno basta úniko ku ta wòrdu mirá den henter Karibe Hulandes. Kon bo sa? Ami mi ta kere ku kada polítiko ta úniko i kada ken ta hasi na su manera. Ami ta kere ku mi trabou lo papia pa su mes. Mi no ta kere den pone un bòrchi, un billboard grandi, vota pa mi, hende vota pa mi. Mi ta kere ta semper tafo. Loke bo tin ku hasi ta traha duru, anto laga nos spera ku e pueblo ta apresiá e esfuerso ku bo hasi. Pueblo Soberano a entregá su lista di kandidatura den un forma trankil. Pueblo Soberano ta kla p'e retonan pa drecha Kòrsou. E reto ta ku Kòrsou tin un ekonomia na wèrki, tin hopi sistema ku no ta kana bon, hopi korupshon, Ben Whiteman ta amplia. Bon, Pueblo Soberano ta un partido social, patriótiko ku semper ta goberná kara pa pueblo. Es desir, bienestar general, bienestar di kada siudadano ta numero uno serka nos. Nos ta traha nos programa di gobernashon. Den e programa di gobernashon tin diferente puntonan ku tin di haber ku bienestar di nos komunidat. Nos a saka puntonan di lansa ku nos hasi públiko, pues nos ta kla pa e reto. Kiko ta e retonan ku Kòrsou ta enfrentando? Kiko ta e kos mas urgente? Kòrsou tin un ekonomia na wèrki. Tin hopi sistemanan tambe den e sektor hudisial ku no ta kana bon. Hopi korupshon, hopi krimen organisá ta drentando na diferente nivel haltu. Den nos komunidat anto mester atendé esei. Pero e kos mas importante ta e ekonomia. E ekonomia, en bes di enfoká riba ekonomia finansiero, nos ta bisa ekonomia finansiero ta bon, pero mester hasi mas enfoke riba ekonomia industrial. Krea kupo di trabou, entradanan digno pa hende por kria nan famia na un manera digno. Ta mira ku naturalmente e ora ei Pueblo Soberano ta keda boga pa lokual ta e soberania di Kòrsou for di Reino Hulandes? Claro, esey ta rond mundo, tur pais ta haciendo esey, incluso e paisnan europeo ta buscando soberania for di e continente norteamericano, los un tiki fechi ta tur caminda nos ta den e mesun boto di emancipacion. Reynox Calmes na su turno a duna di conoce cu pa cuater aña largo Trabou pa Corsou a bini ta trece plannan y hopi hende a tornu riba dje. E ta haña ku esei ta bon pasobra esakinan ta orgániko sin ku nan sa. Ta diferente, pasobra nos ta konsistente. Ke nos kuater aña largu a bin ta trese nos plan, nos a mira hopi hende ta tòrnu na dje, nos haña ta bon, pasobra ta nifiká ku nan ta orgániko si nan sa. Dado momento ora bo no sa mas kon pa guia un pais, bo ta kuminsá wak riba otronan. So mi ta kere asina e pais tin ku funshoná tambe. Kaminda den kas hopi hende ta wak riba nos plan, trese kosnan dilanti, nos ta bisa nos ta sostené, pasobra al final ta pueblo tin un bailanti. Nos a presentá awe e lista di kalidat, e lista di kalidat kapas pa goberná e pais, sigur kumpliendo ku e kosnan básiko pa komunidat. Anto nan ta kuater puntonan básiko, mi ta menshoná den kas aki, un bon enseñansa, un enseñansa di un kalidat ku ta akoplá na e sektor laboral pero ku ta dirigí riba hende tambe. Mi tin ku bisa por sierto, nos tin e parti kaminda un bida sosial elevá, e bida sosial ultimamente bai hopi atras na Kòrsou, anto nos ta kana hasi komo si fuera ku ku si nos drecha kaya so tur kos ta drecha, pero no ta bèrdat, nos tin ku bai atendé ku hende na un manera responsabel, ku un plan kaminda hende ta haña perspektiva, hende ke sa unda e ta bai, hende ke sa ki tin pa su yunan mañan ku Dios ke, hende ke sa ki ta pará di su futuro, anto esei nos ke hasi, banda di esei tambe bo tin e parti kaminda ku kuminda. i remedi asesibel i pagabel, pasobra esei na bira un manera ku ora ku hende kasi no por kumpra mas tur dos, anto nan tin konsekuensha pa bo, tur dos tin konsekuensha pa bo salú tambe, anto e ta pisa riba e fondo di SVB mañan ku Dios ke, òf ta pisando kaba por sierto, pasobra sifra ta busta ku 51 por shento di fondo di SVB, 51 kamen di pasa e mitar, Ta bai na e karchi SVB ku nos tin ku nos ta tuma yen kos kuné. Ta bisando ku nos un pueblo malu ta kana, nos salú ta kanando riba kaya. Anto por ultimo tin e parti di trabounan desente, no trabou so, trabou desente, ke men kumpli ku lei, stòp abuso laboral ku eseinan. Anto mará na e parti di kasnan pa famia. So kas no ta lòs mirá for di famia. Nos kere den forma famia nan aki na Kòrsou. Anto kon nos ta bai hasi esaki nan sigur? Nos tin sigur e parti di agrikultura, krio i besti i peska, nos tin e parti di kombertí shushi den energia, nos tin e parti di tereno di mal ku sigur a wòrdu kumplá pero e mester bai wòrdu desaroyá, sigur e parti di konstrukshon. Skol di fishi di bèrdat mester bin bèk na Kòrsou, no loke tin awor aki. E ami ami a bai skol di fishi. Ora mi bai skol di fishi ami sa kiko tin, ami sa tambe kiko tin den merkado awor aki kontratistanan ta aserká nos kuné bisa nos ku loke tin no ta sufisiente anto E ta trese un diskushon entre ku kuantu yu di tera tin ta traha hasi e trabou i kuantu hende di estranheria ku no ta registrá ta hasiendo trabou kontra pais mas abou, anto e tin konsekuensha pa nos ekonomia. Señor Mike Eman tabata di bishita na Gobernador komo lider di frakshon di avp, pero el a konfirmá sí ku e tema di formashon tambe a bini dilanti durante e oudensia aki. Lógicamente nos a pone gobernador na altura di e desaroyonan den formacion di gobierno tambe, pero e cita mes ta basa riba un audiencia como fractieleider di avp, dus un bishita pa pone gobernador na altura tambe for di punto di bista di fraccion di avp, tareanan, retonan grandi cu nos ta mira nos dilanti. Riba e formacion mi sa cu den nos comunidad tin un Preokupashon grandi i tin un inkietut kon lihé nos ta bai yega na un gobièrnu. Ayera partido avp ta tin un partijraad kaminda ku a rekonfirmá e kompromiso pa buska pa por yega na un gobièrnu. Nos tin na e momentonan aki e parti ku hopi bes ta un di e partinan ku ta trese e momentonan di Diferente pensamentonan manera cu ta reparticion di cartera y p'e motibo ey n'e momentonan aki partidonan a bay bek den seno y a forma diferente comisionnan pa por sigui e dialogo pa por sali for di e reparticion di cartera cu ta parce un tiki spit ora di traha lista, algo comparabel di tension, di deseo, expectativa y pero mi ta kere cu e compromiso di tur partido mester ta pa Aruba por yega na un gobierno mas pronto posibel. Tin un necesidad hopi hopi grandi, tin cosnan cu ta pasando na e momentonan aki cu ta haci nos pueblo ainda mas preocupa, decisionnan cu ta wordo tuma cu no ta den cuadra di e formula con bo ta haci e periodo di transicion di un gobierno, pero nos ta kere cu Aruba por ta sigur cu nos ta haciendo e esfuerzo cu nos tin cu haci pa yega na un gobierno. Awor particion di cartera etcetera ainda bosnan ningun di e dos candidatonan boso boso ta biaha un gobierno di shete asiento? Nos ta papiando na e momento aki di shete ministerio y nos ta repartiendo e ministerionan. Ke acomoda futuro prome? Nos ta, si, nos ta pasando den esey, nan tin nan deseonan y nos ta bayendo paso pa paso. Algo cu tambe ta importante pa bisa Speed ta cu tambe tin hopi speculacion ariba cu dentro di e partidonan cada un, of en todo caso di avp tambe, lo tin e sentimientonan di hendenan cu kier bira minister of algo asina cu esey lo por tin un efecto na e momentonan aki ariba henter e proceso. Absolutamente esey no ta e caso. Den avp nos no a hiba ningun ningun discusion of conversacion ainda riba si avp haña tanto cartera kendenan specificamente ta bay bira minister. E tema di kendenan lo bay tin cierto carteranan di minister no ta un tema cu na e momentonan aki tin ningun ningun influencia ariba e proceso. E retonan cu tin awor aki ta specificamente riba cua minister e diferente ministerionan lo bay. Ta den e proseso pa superá e espektativa i deseo ku kada partido tin i mester wak kon por akomodá e vishon finalmente mester tei pa sirbi e pais. So aki, n'e momentonan aki ku e tin su retonan, ta spesifikamente ariba seka kua partido kua ministerionan lo kai i kon e ministerionan ei ta bai zit eruit, kua departamentonan ta bai kai bou di e ministernan ei i esei ta lokual n'e momentonan aki nos ta den e proseso pa por superá e espektativanan ku kada partido tin, deseo ku kada partido tin i pa mira kon finalmente por akomodá Tur e vision aki cu finalmente mester ta pa sirbi e pais. Nos tur por tin pensamentonan, deseonan, pero hopi biaha esaki por ta deseonan tambe cu nos tin cu acopla na e vision mas grandi di un pais cu ta wardando pa un bon gobernacion. Tin hopi, m'a bisa esaki hopi bes, M'a wak-e, m'a sinti'e, m'a mir'é, pobresa den e pais aki, plaka di penshonadonan no ta yega, plaka di hendenan ku salario mínimo no ta yega, plaka di tur hende bou di 2500 òf 3500 florin no ta yega. Gobièrnu den e momentonan aki a kita 50 miyon florin ku nos mester a yuda esnan bou di 3500 florin ku un reparatietoeslag di un par di shen florin èkstra pa minimumloners, pa penshonadonan. Ku e ruimte ei a wòrdu hasí ménos na e momento aki ku desishonnan ku a wòrdu tumá hopi apresurá ku na nos pareser no tabata ta realmente poní ariba agenda pa wòrdu tumá pero un poko pa stroba òf pa opstakulisá un promesa y un vision grandi pa yuda esnan di menos recurso. Nos ke yuda tur hende, tur hende tambe riba 3500, nos ke yuda tur hende y mi ta kere tur hende cu ta wak nan belasting den e temponan aki lo wak por ta cu si bo ta den middelklas el a reduci, pero nos tin cu corda si cu esey ta placa cu a wordo kita for di esnan cu na e momentonan aki no por paga awa, no por paga coriente, cu ta bibando den miseria, cu ta 22.000 pensionado y cu ta un cantidad di 30.000 hende cu ta bibando bou di 2.500 florin cu placa no ta yega, cu ta wordo confirma tur dia dor di Centraal Bureau Statistiek. E gobierno nobo aki tin cu wordo forma rapido pa nos por bay trece bolter cos pa e pueblo cu ta den necesidad. El a finalisá bisando òf atmitiendo ku tin un reto na e momentunan aki den e negosiashon. Pero e no ta un reto ku no por superá si pone kurason na loke e pueblo a eligí i sirbi interes general di e komunidat. Tin komishonnan ku ta traha pa yuda sali for di e situashon. Den e momentonan aki esei tin ariba mesa y pero tin biaha bo por tin dos pero nan ta ingepakt tambe cu por ehempel si bo pone minister di finansa cu economia hunto practicamente ta dos ministerio den uno dus bo por bisa cinco dos pero na otro banda depende cuanto departamento ta cay bou di un minister cu practicamente bo por papia di dos ministerio den uno. Den e sentido ey no ta cuestion di wak solamente si ta cinco dos, pero tambe cosa cuanto departamento, ministerio ta cay bou di cada un cu bo bay reparti y con esaki ta bay yuda. e meta mas grandi di bai traha pa pais Aruba ku ta wardando tur kaminda ku mi yega, unda ku mi yega ta nan ta puntra mi kiko ta wara, pakiko nos ta wara, pakiko kosnan ta tuma su tempu i nos tambe ta sinti e ansiedat ei i e deseo pa yega, pero naturalmente e kondishonnan pa por yega enanan mester ta ei. Bosnan den e kaso aki mi a komprendé bos a tin un di e kandidatonan di futuro ku ya ta kla kaba akomodá ku loke di bira su futuro ministerionan? Nos no por bai den e detaye ei, pero sigur ku nos a yega hopi leu den sierto repartishonnan, pero ya ta kada partido pa bisa kon kon leu nan meta sinti ku ku sierto deseonan ku nan tin a wòrdu akomodá i sigur huntu ku Gerlin Cruz na momento ku nos por yega n'e punto ku ku tin un komprendimentu ariba e tema aki tambe i nos por kuminsá traha riba e parti di programa sigur Huntu nos lo informá nos komunidat di kon nos trabounan komo formateur ta kanando na e momentunan aki. Hecho ta ku na e momento aki tin tin un reto, pero e no un reto ku nos no por superá si nos tur pone nos kurason na eigentlik lokual nos pueblo a eligí nos p'e, ta pa sirbi e interes general di nos komunidat, e bon komun pa Aruba por haña un gobièrnu ku realmente ta bai trese trankilidat, felisidat i entrada husto pa esnan ku mas mester di dje na e momentonan aki. Ken bosnan no ta leu leu for e otro? Tin un kos un tiki ta preta pero no dje leu ei. Nos ta leu, pero no no insurmontabel, no no imposibel, pero na e momentonan aki un rato tin lokual na hulandes nan por bisa ku un rato kosnan a yega un patstelling, pero tin komishonnan ku ta bai traha ariba esei i mira si nos por sali for di e patstelling aki. Ayera den oranan di meinta algun duanero a pone trabou abou pa mustra nan malkontentu pa ku e kaminda ku ta den mal estado. Ricky Cruz, direktor di aduana, a splika ku e situashon aki ta algu ku no ta di awor. E departamento di aduana mester a muda di edifisio debí ku esun anterior no tabata den bon estado. Si esaki no ta algu ku no ta djawo e ta andando, ma riba boso sa nos mester a verhuis bin den e gebou akinan pasobra ku esun ku nos ta den dje promé ta un gebou ku no ta muchu agradabel pa traha den. Nos ta tin konstantemente un poko problema ku airco i schemel, holornan stinki, dus nos a verhuis bin kinan. Happens to be ku e kaminda ta di santo. Naturalmente nos mester hasi algu kuné i mester bisa ku na manera ku a ripará esei na novèmber kaba a manda un karta pa DOE pidiendo pa drecha kaminda i bèrdat DOE ki ora ku nos a ki ora ku mi a manda un mail pa nan, nan a drecha kaminda. Dus na dos okashon ya e kaminda wòrdu drechá kaba riba E petishon di mi mes. Mi tin ku bisa ku e no tabata nesesario pa motibu ku mi tambe ta pasa den, pasobra mi tin ku pasa riba e mesun kaminda ku nan tur, dus e ta e ta un un situashon ku mi tambe ta pasa den i nos tur ta pasa den. Mi a informá tur hende ayera ku e mailnan nesesario a bai pa DOW i DOW normalmente manera ku mi manda mail pa nan, nan ta reager, por ta mi no ta wak e mail, nan ta kontestá atardi, pero en todo kaso despues di dos dia Nan t'ei pa drecha. Dus ayera tambe m'a informá tur e personal ku ta traha den e gebou ku tin algu ta wòrdu hasi. Mi ta wardando reakshon di DW. Dus mi ta haya ku e no tabata nesesario mirando ku nos por ta pasiente i ku DW ta preparando pa hasi trabou. Sí, e petishon pa pa wòrdu pa edifisio, dus ful e kaminda wòrdu asfaltá a wòrdu pidí kaba. Pero naturalmente nos mester ta konsiente tambe ku tin hopi lugánan na Aruba ku no tin asfalt. DW tin un lista di prioridat i m'a pidi DW pa pone e kaminda ku ta kondusí na e edifisio akinanan promé riba e lista òf kisas mas haltu riba e lista. DW ta trahando riba dje. Inofisialmente m'a haya sa ku e Por wordo haci, pero naturalmente nan tin cu bay traha riba dje ainda. Y banda dje esey a bisa e ori esey ta bira un solucion riba un plazo mas largo, pero pa un plazo cortico kisas nan bolbe dreche manera cu nan haci'e den pasado y nan a bisa cu si nan lo bay dreche. Bon, mi ta kere cu no work no pay ta algo cu ta ancra den ley, dus nos LMA, Landsverordening Materieel Ambtenarenrecht, ta bisa ku si bo no traha, bo no ta wòrdu pagá. Dus den e kaso kinanan e ora e LMA ta wòrdu apliká e ora. Aisha Esser tabata un di e sospechosonan den kaso Flamingo. Djarason hues a deklar'é liber di tur akusashon. Abogado Emerencia a duna di konosé ku e parti di defensa ta kontentu ku e resultado. Ki mi a haña vrijheidspraak, mi ta mi a sali liber di tur akusashon. Kon abogado ta mira e kaso? Bon, naturalmente di parti di defensa di señora Esser nos ta hopi kontento ku e resultado. Mi ta kere ku esei a demostrá seguramente ku korte ku e hues ta tin ta tin bista riba e argumentonan ku a wòrdu trese dilanti. I di kuminsamentu ku nos a bisa semper ta ku nos ta komprondé pakiko señor señora Esser wòrdu involví den e kaso aki. I pa tene korto, pasobra naturalmente nos tin ku bai lesa ful e veredikto naturalmente pa tur e argumentonan ku a wòrdu trese dilanti, pero nos ta hopi kontento, satisfecho ku e resultado, sigur ku si. Teme ku kisas Ministerio Públiko por opta pa apelá? Sin, seguramente sin duda mi ta kere esei ta un opshon pa nan. Nos a spera naturalmente ku nan ta bai hasi esei, pasobra nos ta konfensí ku den kaso eventualmente di apelashon ku e nan tambe ku e argumentonan di defensa lo prevalesé. Bon, e palabra fofo lo mi no usa. Mi ta kere ku Ministerio Públiko a konvensí di nan di nan rason. Esei ta semper den kasonan asina aki, nan ta trese nan argumento dilanti, nos ta trese komo defensa nos argumentonan dilanti i hues ta ta duna su komo se yama su veredikto over di esei. I den e kaso aki obviamente e argumentonan di Ministerio Públiko no a konvensé ku hues por yega na un konklushon ku si lo tabata tin kousa pa yega na un konvishon konvikshon di señor Esser. No, no, absolutamente ku no. Mi tabata tin fe den Dios i mi ta kere den mi mes i no a stroba mi di hasi nèt nèt nada e kuatro añanan. Konsenshi limpi. Konsenshi limpi mi a keda kuatro aña i kere den mi mes, kere den Dios i kere den mi abogadonan Desiree Cruz i Diana Emerencia. Y televidente, asina aki nos a yega na final di un otro edicion di A-News pa awe 24 di januari di aña 2025. Di parti di e team di Energia TV, nos ta desea bo un feliz anochi. Te un otro un bia.